Ilona, kust sa pärit oled ja kus sa üles kasvasid? Tere, tore, et sa mind kutsusid, et mina olen täiesti Tallinna tüdruk, kasvasin Tallinnas üles ja lapsepõlves siis suved ja koolivahed veetsin vanaema juures, vanaisa juures Järva kandis. Et seal kogu minu lapsepõlv möödus. Aga milline see lapsepõlv siis oli? Ilus, ütleme niimoodi, et mul on väga-väga armastavad vanemad. Nad on täitsa elus praegu. Minu vanaema oli mulle väga lähedane inimene, tema lahkus 91. See oli minule hästi raske kogemus sellel ajal. Ja vanaisa on mul ka veel elus ja tema saab varsti 95. Et mul on olnud selline pisikene perekond ümber minust, ma olen ainukene laps, aga mu vanemad on olnud väga toetavad ja väga armastavad. Sellest hoolimata ma tundsin ennast ikkagi ka lapsena väga hirmul kogu aeg. Ma mäletan seda, et ma kogu aeg kartsin midagi. Inimesed hirmutasid mind, olukorrad hirmutasid mind, kus ma olema pidin, lasteaiad, koolid, kõik asjad. Ja kogu aeg nagu juhtus midagi. Mis siis, et kodus oli nagu kõik kenasti. Vanematel oli probleeme, aga need ei olnud sellised väga-väga suured, et seal omavahel natuke nagistamist ikka nagu ikka peredes. Aga ma just hakkasin juba lasteaias aru saama, et tähendab takkajärgi vaadates lasteaias, ma ise ei saanud midagi arvata, et see tugev tunne, et ma ei kuulu, et see saatis mind ikka pea, ütleme niimoodi, 45 aastat, et 6 aastat tagasi see siis muutus, aga just see pool, et ma ei kuulu. Ja see hakkas siis omakorda igasugused olukordi looma oma elus. Et sellised traumad juba inimestega suhtlemisel või siis juba alates lasteaiast, kus näiteks kasvatajad leidsid, et ma olen mingites olukordades süüdi, kuigi ma olin just see laps, kes oli täiesti vait, täiesti omaette, täiesti oma nurgas. Ja ma mäletan, et ma alati vaatlesin teisi. Et kui ma oma lasteaiakaaslasi olen kohanud hiljem täiskasvanud eas, ma mäletan neid. Nemad ei tea minust midagi, aga mina väikse lapsena vaatasin ja analüüsisin neid ja ma mäletangi, et ükskord nukunurgas, kuhu siis lasti niimoodi siis nõuka paari lapse kaupa mängima üldse nukkudega. Et minul oli siis see ka see kord, et mina sain ja ma mäletan, et keegi vist ütles mingi kõvema häälega lause ja kasvataja ei näinud, et see ei olnud mina. Ja ta arvas, et see oli mina ja ta tuli kleepis siis leikoplaastriga mu suu kinni. Ja on veel olemas mul sellised kogemused lastes, kus mul on pesupulgaga suu kinni pandud. Ja ometi nagu ma kartsin ikka nagu ka kõike ja ka endast seal seista, et ma isegi vist ei öelnud seda, ma arvan, et mina ei teinud, et mina ei öelnud midagi. Nii et sealt see vaikselt juba algas, et ma nagu kuidagi sattusin tahtmatult sinna tähelepanu keskpunkti, sest ka näiteks kui see pesupulgaga suu kinni pandi, siis ma mäletan, et ma pidin seisma teiste ees, et see oli nagu väga sügav häbi. Et häbi hakkab siis looma järjest rohkem ja rohkem, et need on sellised olukorrad, mis meid siis mõjutavad kindlasti terve elu. Ja edasi ma jõudsin kooli. Koolis juhtus selline huvitav lugu, et ma jäin ette siis inimestele sellepärast, et ma õppisin väga hästi. Ja sealt siis läks selline aastatepikkune koolikiusamine lahti, mis kindlasti mõjutas mu elu väga tugevalt ja ka seal siis vaatas vastu see uskumus, et ma ei kuulu. Et ma kindlasti tundsin, et ma ei kuulu ei sinna klassi, ei sinna kooli ega mitte kusagile üleüldse. Et seal oli väga keerulisi olukordi, kus ikkagi terve klass soovis, et ma läheksin sealt koolist ära ja kogusid allkirju mu vastu või siis ikkagi oli ka füüsilist sellist tõuklemist, et on siis peajõupõrutust ja kõike muud. Ja seal ka siis üks episood mu elus, kus ma soovisin endalt elu võtta, ma arvan, siis 12-13 aastane, sest ma ei suutnud enam. Et selline episood jääb ka sinna vahele. Ja kuidagi see kõik tundus mulle nagu nii õudne, kogu see elu ja olemine, aga hästi suur võitlus.
sest ega ma välja seda ei näidanud, et mul on kuidagi paha, ega ma kodus ei öelnud ka emale. Et mu ema ei lugenud seda välja, et midagi on väga viltu, et kui see viimane piir oli käes, siis ma lihtsalt nuttes ütlesin, et palun võta mind sellest koolist ära. Ja alles hiljem ma sain aru, et sealt hakkaski see pihta, et ma pean olema tugev, ma pean hakkama saama, tohutu maskikandja. Ja nii see siis edasi läkski ka ülikoolis ja kõik edasi kogu aeg. Mina saan kõigega hakkama, et seal siis juba see energiate tasakaalutus. Ja kui ma enda peale mõtlen, siis mind saatis ikkagi depressioon, ma arvan, lapsest saati. Ja kuni siis 45. eluaastani, et nüüd ma olen 51-aastane, saan 52, et nüüd sellest vaba ma olen siin nüüd viimased sellised 5-6 aastat. Ja ma olin tõesti sügavas depressioonis ja kogu aeg. Ja ikkagi see mõte, et mitte olemas olla, ikka saatis mind pidevalt. Ega keegi sellest aru ei saanud, sellepärast, et ma ülikooli ajal samamoodi jätkasin siis väga edukalt. Ma tegin oma firma juba ülikooli esimesel kursusel. Et ma olin vist 22-aastane, et mul oli juba töötajad kõik, et hakkasin ilusalongi pidama ja läksin selle iluteenindusvaldkonnaga edasi. Aga mul oli kogu aeg oli midagi valesti. Ma tundsin kohe, et see elu, see on nagu see tunne, et õudne on lihtsalt, see langeb mulle pähe, et kõik on täiesti katastroof. Ja muidugi füüsiline tervis sinna juurde, kohe kui me oleme depressioonis, siis tekib see, et see hakkab avalduma ilusasti meie füüsilises tervises. Ja ma kogu aeg haige ja mul oli ka veel selline asi, et kõik viirushaigused ja kõik muud asjad, keegi ainult aevastas, ma olin kohe haige. Suhted, keerulised suhted, klammerdumist hästi palju armukadedust, just see, et hirm, ma ei ole küllalt hea, ma ei ole hea naine, ma ei ole piisavalt ilus, ma ei ole piisavalt tark, ma ei ole ikkagi tasemel, et mind jäetakse kindlasti maha. Ja me teame ikkagi ju, et kui on see klammerdumise moment, siis see ei meeldi mitte kellelegi. Et see ohvri roll oli lihtsalt ikkagi sedavõrd sügav. Ja kui mu tütar sündis, siis ta võttis selle veel võimendatult kõik minu käest üle. Nii et see, mis temaga veel toimus, siis tema kooli ja kasvamise ajal, nüüd ta saab 27-aastaseks, abiellub sel suvel. Aga just, et see oli nagu veel võimendatud see, mis juhtus minuga. Kui ma hakkasin saama siis 45-aastaseks, siis ma lõpuks olin nagu nii haige. Ma olin nii sügavas depressioonis. Et mul oli Renault-tõbi, mul oli artriit, siis eks ole, et liigesed, mul kogu aeg midagi valutas, mul oli ülimalt paha olla. Ja see mõte käiski, et issand, et millal see jama ometi läbi saab, et ma saan järjest vanemaks ja see läheb ju järjest, tervis läheb järjest hullemaks, et kõik lähebki kogu aeg hullemaks. Ja siis mul oli surmalähedane kogemus. Niimoodi, et natukene ma võin siin öelda, et võib-olla tänu kristallidele mingi nurga alt, sest et ikka otsime me midagi. Huvitav oli see, et ma nagu otseselt mingisugust abi väga kusagilt ei otsinud, vaat nõukaajal ei olnud ju seda, et psühholoogid ja psühhiaatrid, et on moodsad teemad. Siis oli ikkagi väga tabu teema, ega arsti juurde sind sellepärast ei viidud ja keegi ei osanud ka midagi teha. Antidepressante või selliseid sulle siis ei antud. Ja ikka natukene otsisid, aga ma ei lugenud mingisuguseid eneseabiraamatud, kui juba 90-ndad tulid, ma ei tea miks isegi, et see kuidagi ei kõnetanud mind, ma ei oska isegi öelda, et kogu aeg oli selline lootusetuse tunne, et ega midagi ei olegi, mitte mingid lahendusi ei ole üldse olemaski. Aga siis ikka tahad seda välist kusagilt mingit tuge või otsida. Ja siis ma leidsin, et kristallid mulle ikka väga meeldivad. Ja hakkasin siis neid ostma vastavalt nii nagu kirjeldusele. Ja käisin ka kristalliteraapias. Ja sellest ma jäin siis lõpuks veel nii haigeks, et ma ei suutnud praktiliselt käia, sest et mu see valud läksid sedavõrd palju suuremaks, et hiljem siis analüüsides, et ma saan aru, miks see nii on. Ja oligi siis selline episood mul, kus mu abikaasa, praegune abikaasa
oli komandeeringus ja ma olin üksinda kodus ja mul tekkis siis selline terviserike, et mul oli 3 kollapsit, et ma kukkusin 3 korda, ütleme niimoodi kokku nagu täitsa jala pealt ja vigastasin ennast päris tugevasti. Ja ma mäletan, et kui ma teine kukkumine oli ja siis ma lamasin maas, ma tundsin, et ma ei saa ennast liigutada. Ma mõtlesin, et nii, kas see nüüd ongi tõesti kõik, et see on nüüd, et mõtlesin, et see on kõik väga nõme, et kui mees tuleb koju ja ma olen siin nüüd surnud. Mõtlesin, kas tõesti elul mitte midagi mulle anda rohkem ei ole. Ajasin sealt ennast veel püsti, kukkusin veel 3. kord ja 10 päeva hiljem ma leidsin energiatöö. See oli siis niimoodi, et ma avasin ühe coachi video ja ma tundsin, kui ma teda kuulasin, kuidas see energia viskas mind vastu seina. Ja ma olin sellest nagu sedavõrd üllatunud, mis värk on. Ja jäin teda nagu kuulama ja sealt hakkas tõesti teistmoodi siis teekond, nii et ma tegin totaalse muutuse läbi tänu energiatööle, et ma selle leidsin. Ja ma võtsin, mul ei olnud raha probleemid, et mul oli küll oma firma, aga ikka maksad seal omale ju väikest palka ja kõik see ei sujunud seal teise äripartneritega ja hästi palju probleeme oli. Ja ühel hetkel ma hakkasin siis võtma neid niisugused pisikesi kursuseid. Ma mäletan, et mu esimene kursus oli, mis ma ostsin, oligi rahateemaline kursus. See oli 19 eurot ja siis ma selle kraapisin kusagilt kokku ja sealt hakkas siis see pall kuidagi minema, kuni ma sain esimest korda kätte sellised tunded nagu rõõm ja armastuse tunne. Ma mäletan täpselt niimoodi, et mul oli see tunne, et need üldse olemas on, et ma ei ulatunud sinnamaani. Ja kui ma edasi siis osalesin seal erinevatel kursustel, siis selgus, et ma näen teistmoodi asju, et mina arvasin, et kõik inimesed näevad. Et kui seal oli mingi visualiseerimise harjutus, siis minul ei olnud mingi mure, et näed, et seal on nagu umbes soki sees auk ja siis ma võtsin sealt selle ja siis kõik vaatasid niimoodi mind. Ja siis ma ütlesin, aga sul on ju ka see, et ma olin kogu aeg nagu näinud, aga ma ei saanud aru, et see on mingisugune hea asi, nagu ülitundlikud inimesel. Ja kuidagi siis läks nii, et ma sain aru, et mina oskan ja saan ka inimesi aidata. Ja ma tulingi sellest oma teisest firmast täiesti sellest 9-5 töölt ära ja valisingi siis energiaterapeudi elukutse. Nii et nüüd ma aitangi täielikult teistel seda muutust teha, sest ma sain aru, mis tähendab meie alateadvus ja et see on kõikidel inimestel täiesti unikaalne ja selle muutmine on võimalik. Ehk on võimalik muuta ära alateadlikke uskumusi, traumasid, aga selleks on vaja muuta energiat. Et miks ei aita siis, kui me lihtsalt afirmatsioone ütleme või teeme nägu, et kõik on jube hästi, see ei muuda energiat. Tavaline selline mediteerimine, samamoodi ta võib tõsta su vibratsiooni, aga see ei muuda energiat. Ja 2019 siis juhtus selline huvitav asi, kus mulle laadis alla lihtsalt selline info, mida ma pean tegema, et inimesi aidata energiat muuta. Mina ignoreerisin seda alguses, ütlesin, mina küll ei hakka niisugust asja tegema, mina niisugust lollusi tegema ei hakka. Aga elu läks nii, et mind sisuliselt suruti nurka ja öeldi, et nüüd ja nii on. Ja need tulemused, mis sealt on ikkagi tulnud, nii et ma võin öelda, et ma olen tervendanud ära neid oma naisliinis kõik, sest mu ema on olnud mingil määral depressiivne, mu tütar ja kõik need suhted ja kõik, mis me peres on toimunud, et see on täiesti teine. Et sellest ei ole nagu mitte mingisugust jälge enam, nii et ma olen saanud endale täiesti teistsuguse elu ja ma olen seda oma klientidele ka siis andnud nende aastate jooksul, et näidata, kuidas seda muutust teha. Sest et algus on tundub, et see ei ole võimalik, aga see on võimalik. Sest et võtame kas depressiooni koha pealt, mul on olnud siis lapsevanem, kes on olnud depressioonis ja mul on olnud laps, kes on olnud depressioonis ja ma olen ise olnud depressioonis. Ja et ma tean, et sealt on võimalik välja tulla. Sest selle taga on sellised omamoodi uskumused konkreetselt ka, et üks pool on siis see, et ma pean olema perfektne
et see perfektsionismi vajadus on seal taga nii suurelt ja minevikus elamine. Aga kus see kõik alguse saab? Alustame täitsa eostamise hetkest, kui me jõuame ema kõhtu, mis ema mõtleb, mis ema tunneb ja kui sa oled ülitundlik, siis see sealt tuleb, et me võtame selle endale. Uskumused on ju ikkagi need meie tõekspidamised, mis on vääramatud meie jaoks. Ja meie valida ei saa seda, sest meie alateadvus ei saa aru, kas see on õige või vale, kui me oleme näiteks seal alla 7-aastased. Nii et kõik, mis meie ümber toimub, mida me vanemad teevad, mida nad räägivad, mida meie kasvatajad, õpetajad, naabrid, ühiskond, mida raamatud räägivad, mida televiisor ütleb, me võime selle võtta oma uskumuste süsteemi. Ja see on täiesti juhuslik. See on niimoodi, et vanemad võivad näiteks terve elu riielda, kakelda. Ükskõik mis teemal, raha teemal. Ja see mõjutab meid mitte kuidagi. Ja võib-olla üks riid, mis on olnud raha pärast ja su raha uskumused on seal samuses, nii et sa ei saa nagu üle ega ümber mingisugusest puuduse teadvusest, vaesuse teadvusest välja, sest sul on see konkreetne uskumus. Sest kui see on su uskumusüsteemis, sa võid seista pea peal. Ja loomulikult me kasvame suureks ja mõtleme, et see ju ei ole tõsi, aga tavateadvus on siis ainult see pisike osa, see 5%, see, mis alateadvuses toimub, see toimetab oma soodu. Ja näiteks, kui ma depressioonis inimestega tegelen, siis on isegi see, et kui sa oled kunagi olnud depressioonis, see tähendab, et see on uinuvas seisundis seal. Kui sa ei ole energiatööd teinud, seda ära muutnud energiast uskumuste süsteemist. Sest siis kunagi see trigger võib kas või 70-aastaselt välja hüpata sul ja tuleb see depressioon sulle nagu naksti jälle nähtavale, kui see trigger seal on, see päästik. Nii et seal on hästi palju nüansse ja see on täiesti uskumatu, kuidas on võimalik kõik asjad ümber pöörata. Ma olen täiesti terve. Mul ei ole mitte mingisuguseid hädasid. Ma mõtlen ei liigeste ega mingis muus asjas, ma ei tarbi mitte mingisuguseid ravimeid. Mul oli aeg, kus ma ei tundnud magusamaitset, ma ei tundnud lõhna. Enne koroonat, siis ei olnud koroonaga seotud. Et see oli täiesti minu peas kinni, minu energias kinni. Ja kuna minu teekond oli see, et õppida oma õppetunnid ära ja saada aru, et muutust on võimalik teha ja mina ikkagi läksin neid muutusi tegema, see andiski mulle selle, et seda muutust oli võimalik teha. Et ma olen olnud julge ja ma olen olnud hästi palju hirmusi ja ma olen nendega tegelenud. Aga kõige olulisem on inimestel, mis on paigast ära, on põhiuskumused. See on näiteks üks nendest, et teised juhivad meie elu. Teised siis selle all ma pean silmas ükskõik kes ja ükskõik mis, alates ilmast, naabritest, valitsusest, emast, isast muidugi. Või samamoodi kas või kristallid. Aga enne mainisin kristalle korra, aga nendega oli see, et kui ma pärast hakkasin vaatama, mis siis juhtus. Iga kristall võngub oma sagedusel. Osad on tugevama energiaga, väiksemad, suuremad on tugevamad. Ja kuna minu energia oli täiesti lahti, nagu läbikõigu hoov, et kui me oma energiat ei juhi üldse, et see on üks pool, mida ma õpetan ka inimestel tegema, oma energiat juhtima just ülitundlikel, siis on see läbikäigu hoov ja võt mina sinna oma hoovi võtsin nii palju erinevaid kristalle. Mul oli kodu täis neid, et Eesti inimesel on komme, võtame kõike palju, võtame selle häda jaoks, selle häda jaoks, selle häda jaoks ja kui need koos nüüd seal kõik on, nendel on see jama, et nad ei oska järele jätta. Sa ei saa neil käskusta. Nii, rahusta mind nüüd maha, aga siis, kui ma olen juba rahulik, siis lõpeta ära. Ei, ta rahustab sind edasi. Ja siis sa paned sinna kõrvale teise kristalli, mis ergutab. Ja ühesõnaga, need laksesid mulle kõik niimoodi sinna energiasse. Ma lihtsalt olin nii õige. Nii et nad lükkasid mind küll jah sinna energiatöö poole, aga jah, et üldiselt mina soovitan hästi ülitundlikel inimestel olla ettevaatlik nii kristallidega kui ka aroomi igasuguste õlidega ja selliste asjadega, sest et kui sa oma energiat ei oska juhtida, siis pigem võib sealt hoopis hullem olukord tulla. Kui vanemad ka, kes panevad lastele just näiteks ametüsti või kristalle
madratsi alla, et ettevaatlikult, et te võite talle hoopis liiga teha, et kui on ülitundlik laps veres, et see võib olla just, et ei saa üldse magada või tulevad mingid nutuhood või mingisugused probleemid hoopis koolis, lasteaias, et ettevaatlikud nendega. See on lihtsalt minu isiklik soovitus, mitte et ma ei taha midagi maha, igaühel on oma, absoluutselt igalühel on oma. Aga mina tegelen kõige rohkem just ülitundlike inimestega ja et näidata, et ülitundlikkus on kingitus, sest ülitundlik inimene ikkagi, tal on oma mingisugune missioon ja üldiselt on see missioon teiste inimeste aitamine. Ja et mina selle tee olen leidnud ja ma tean oma tutvusringkonnas ka, kes ükskõik mis vanuses sa võid seda muutust teha. Sa võid olla 70, 80, kui sa saad sellest aru, et on võimalik seda teha, et energiat muuta, et siis sealt edasi läheb kõik ikka lihtsamaks ja kergemaks. Sinu kogemuse põhjal, mis on nagu need kõige sagedamini esinevad uskumused Eestis, millega sinu juurde pöördutakse? No kõige suurem asi, mis meid alati takistab, on hirm. Ja hirm on, see on nagu ämblikvõrk, see on nii mitmekihiline. Et see ei ole niimoodi, et ma nüüd teen korda, et hirm ja siis on tehtud. Kui me võtame mõned hirmud ära, siis sealt alt võivad tulla järgmised. Nii et see on selline kiht-kihi haaval eemaldamine, mida rohkem sa neid ära võtad, seda lihtsamaks sul läheb, sa saad järgmisele vibratsioonilisele tasandile minna, sest hirm võngub ka väga madala sagedusel nagu häbigi, kui sul on hästi palju häbi energias, kui sul on olnud hästi palju häbi, siis sul on ka raske mitte ohvri rollis olla. Nii et seal on hirm üks ja muidugi süütunne, süüdistamine. Teiste süüdistamine pluss süütunne, need on kaks sellist poolt ka, et millega peaks kohe kindlasti tegelema. Ja Eestis on ka see üsnagi levinud. Mis sa arvad, mis on nagu kas selle energiatöö juures on ka mingisugused ohud, kas siis sulle või su külalistele? Sa pead ikkagi teadma, mida sa teed. Vot mina õpetan oma tehnikat edasi. Minu üks suuremaid missioone on ka õpetada valgustöötajad tegema, sest mina töötan ainult nüüd armastuse valgusenergia kaudu, et muud ohtu siin ei ole, aga sa pead teadma, mis sa teed ja mina oma õpilastele õpetan täiesti selgelt, mida ta peab tegema. Kliendile mitte mingisugust ohtu ei ole, sellepärast, et kui ta ei taha muutuda, kui see ei ole tema kõrgeimaks heaoluks sellel hetkel või ta ei ulatu sinnani, siis see lihtsalt ei juhtu. Et endal peab ikka see soov olema. Ja kui me teeme isegi energiatööd ja muudame selle energia ära, siis keha peab sinna järgi tulema. Ehk inimene peab ise ka natukene oma mõtlemist muutma muidugi, võib-olla tegema mõned pisikesed tegevused. Kui ta kogu aeg jääb sinna, et ei, minuga ikka midagi ei juhtu, minuga midagi ei muutu, siis see jääb sinna vahele pendeldama, aga see sügav auk enam ikkagi ei tule. Et seda on oluline tähele panna. Ja energiatöö ikka annab ikka väga häid tulemusi. Et muus osas, et midagi keegi, minu käest on ka küsitud, et et kui sa inimesele ütled seda, mul ei ole mitte mingisugust luba öelda, kui ma näen, et inimese probleem on selline, ta ei ole seda infot valmis vastu võtma. Näiteks kui inimene on lapsena väärkoheldud ja tal ei ole sellest mingit mälupilti, siis mina ei ole kindlasti see inimene, kes talle seda ütleb. Meie koostöös me peame ühel ajapunktis jõudma sinna, kus tal tuleb see teadvusesse ja siis me hakkame sellega tegelema, sest see näitab seda, et siis ta on selleks valmis. Enne seda ta ei ole selleks valmis, ma ei saa talle seda öelda. Ja kindlasti ei ole tänuväärne töö ennustamine, mina ei ole ei ennustaja ega selles mõttes, sest meil on alati inimesena vaba valik, meil on alati valikud ja pigem just, et mitte võib-olla nii palju neid tervendajaid endale vaadata, kes hakkavad sulle pähe panema uusi uskumusi, kui sa ei oska enda energiat juhtida. Sest kui keegi ütleb sulle, et sinuga juhtub 3 kuu pärast see, siis sa ju hakkadki mõtlema, et nii. Hakkad otsima seda. Ja, et sa nagu selle ettekuulutuse tood oma energiasse ja lood selle. Et see on nagu niisugune halb koht, mida mina ütlen, et mina mitte
kunagi ei ütle, mis sul tuleb. Aga ma näen sinu potentsiaali kõikides nendes heades asjades, mida sina võid oma ellu luua. Ja seda ma võin küll öelda, et mida ma näen kellelgi. Praeguseks, kes sul nagu selline keskmine klient või patsient, kuidas õige öelda on, kes see nagu, kes see on? On see meesterahvad, naisterahvad, kuidas see nagu jaatub? Mul on huvitav see, et kuidagi alateadlikult ma tõmban naisi ligi. Sellel on mingi põhjus, mida ma ise pean veel rohkem analüüsima. Mul on meeskliente, aga need on väga-väga ülitundlikud mehed, kes on siis samamoodi, kes ei ole, mees ei taha öelda, et ta on ülitundlik. Mees ei ole nii vastuvõtlik, aga rohkem on mul naisi. Vanuse vahet ei ole, mul on lapsi keskeas ja väga vanasid inimesi. Et siin ei ole mitte mingit vahet. On sul endal hetkel mingeid hirme, millega sa veel tegeled? Hirm on alati loomulikult, et seda ei saa öelda, et see kõrgesse vibratsioonis elamine tähendab ju seda, et sa ei ole kogu aeg näpud püsti ja õnnelik ja rõõmus nagu, sest et need ka ülemise otsa tunded samamoodi väsitavad meid ära, meil on ikkagi tasakaalu vaja. Ja ikka ju asju ka juhtub. Ja hirme tuleb ikka üles, muidugi, kindlasti. Et kui on suuremad asjad, mis tulevad üles, siis tuleb nendesse sukelduda ja nende taha vaadata. Vahel on ka see, et nagu öeldakse ikka, et igal coachil ja terapeudil ja mentoril peab olema ise oma coach, mentor ja terapeut, sest et kõigil on vaja seda abi ja me oma tumedaid nurki alati ei näe. Oma varju külgi me ei tahagi vaadata. On asju, sest mul oli siin, et mõned ülemöödunud aasta hakkasin järsku kaalus juurde võtma. Mul on endal ka täiesti kaaluprogramm inimestele, sest ma tean, et seal taga on konkreetsed asjad, aga ma ei tahtnud endast seda ühte külge näha. Tahtsin ennast nii peidus hoida, peitu süüa, ütleme niimoodi. Ja siis ma pidin seal ikka tegema päris mitu trikki, et endaga saada see ühendus ja see korda saada. Aga ikkagi vahel on hea, kui keegi sulle ütleb, et mis suunas sa peaksid liikuma, sest igal asjal on mingisugune põhjus, kas siis õppetunni koht ja kehad on need, mis räägivad. Osadel inimestel kehad on vait ja võivad siis lüüa lõpuks mingisuguse haiguseni tugevamini niimoodi, et aga minul on selline keha, kes nii kui midagi ei meeldi, kohe, et see oe ja ae, et see on mul ema poolt tulnud. Ja ma olen selle üle ülitänulik, et teised inimesed, kellel kogu aeg midagi valutab, sa mõtledki, kuidas meil on nii raske midagi valutab. Mina olen vastupidi ülitänulik, et see aitab mul märgata, et kuule, lõpeta ära. Vaata, kus sa oled oma tasakaalust siit välja tulnud. Aga tulles korraks sinna juurde veel, et ma ei kuulu, et kui ma hakkasin seda vaatama lõpuks seda uskumust omal, et kui ma mõtlen, et siis see ju tõesti hakkas mind mõjutama kohe, nii kui ma pisikesena ennast mäletan, et ma tundsin tõesti reaalselt, et ma ei kuulu, kuni ma energiatöö leidsin, kust see tuli. See tuli täiesti ema kõhus olles, sest minu ema on kogu aeg tundnud seda, et ta ei kuulu terve oma elu. Ja lihtsalt ma olingi selle energia endale rapsanud ja mitte midagi ei olnudki sisuliselt teha, sest seda vägisi, et ma nüüd, me teeme näo, me tahme ja ma olen siin, mis on suur seltskond ja ma kuulun siia, siis tunned, et midagi on viltu. Et isegi võivad olla sul lähemate sõprade seltskond ja sa tunned ikka, et sa oled kas imelik, teistmoodi ja et sa ei kuulu siia. Et seda on hästi ka ülitundlikkus paistab sealt välja, et inimene saab aru, et okei, mul on see uskumus, et ma ei kuulu, seda on väga palju eestlastel ka. Ja siis me vägisi ka vahel üritame ju kuuluma panna ennast, kui me hakkame uskuma midagi või läheme mingitesse äärmustesse ja läheme võitlusesse. Teine pool, mis minu elu saatis, oli võitlemine. Ma võitlesin kogu aeg millegi eest. Kas enda eest, kui ma siis lõpuks juba oskasin koolis hakata enda eest võitlema, teiste eest konkreetselt selle, või kui ma nägin midagi kusagil, et mulle ei meeldi, siis ma läksin kohe, panin ennast maksma. See on nagu jälle see mees ja naise energia tasakaalutuse pool.
et ma pean olema hästi tegus ja tubli ja midagi ei meeldi, siis ma kohe ütlen. Ja siis muidugi sekkumine mingite teiste inimeste teemadesse, et kui midagi ei meeldi, siis lähed ütled, et see siis omakorda toob väga palju probleeme, kui sa oled võitlevas meelus. Kui sa võitled millegi vastu, ükskõik mille vastu, valitsuse vastu, oma ema vastu, koristaja vastu, naise vastu, et see tegelikult ei ole sulle hea. Sa oled tasakaalust väljas, see on kohe märk sellest. Et see on ka, mis meid väga tugevasti depressiooni poole lükkab. Kas sa näed nagu selle Eesti ühiskonnas leviva nii-öelda hirmu taga ka midagi? Et tuleb see nagu ajaloost, et on sõja? Ei, no siit selles mõttes, et kõigepealt me vaatame hirmu ikkagi individuaalselt. Et igal inimesel on omad hirmud ja kust nad tulevad, ka erinev. Koroona ajal siis osadel inimestel viskas tohutult palju välja, eks ole, hirmu selle viiruse ees. Siis see, mis tuli sõjaga, see oli päris hull, sest et ka täitsa reaalselt, normaalselt funktsioneerivad inimesed järsku said paanikahoogusid, häireid, et läks nii paigast ära see. Et see näitabki seda, et sa ei tunne, et sa oled siin ja praegu, et sul on siin, et sa oled siin ja praegu, sa saad ju aru, et sa ei ole sõjas, sa oled siin Eestis praegu siin. Aga inimesed tõmbasid ennast niimoodi käima ja tervised paigast ära ja kõik hirmud, kõik sinna ümber, sest see hakkab looma. Sest see, mida me tunneme, see hakkab kuhjuma. Kui me tunneme pidevat hirmu, siis tuleb hirmu juurde. Ja lõpuks on sellel ka mingisugune alus. Ka kollektiivselt, et mida rohkem eestlased kardavad, seda suurem jama on meile. Mida rohkem on inimestest teadlikkust, et me võime teistmoodi tunda, et meil on siin praegu kõik hästi, siis see loob seda, et meil on siin kõik hästi. Nii et siin ka, et ma olen vahel teinud neid seansse just ka niimoodi ühiskondade toetuseks või riigi toetuseks või et suurem kollektiiv panna siis tunne taha, et kõik on ju hästi. Sest kui me hakkame muretsema ja kartma selle pärast, et äkki kunagi midagi tuleb, siis me hakkame seda suuresti looma, sest me oleme väga võimsad loojad. Ja mida meis on, seda tuleb juurde meile endale. Sellepärast peaks just enda uskumustega tegelema, oma uskumussüsteemiga tegelema, oma mõtetega tegelema. Tundub nii raske ja väsitav, aga tegelikult, kui sa saad juba paremasse kohta, siis on ikka väga äge. See, et kui sa saad aru, et sul on võimalik olla õnnelik, et see on ikka äge. See on ikka ülim. Mida sa soovitaksid inimesele, kes on nii-öelda oma selle paranemise alguses, et kust alustada või millest alustada, kui ta on nagu otsustanud, et ta võtab selle nüüd kätte, et millest ta alustada võiks? Alustada võiks sellest, et võiks leida endale siis kas energiatöö tegija, ükskõik mis talle sobib, aga jälgida seda, et see modaalsus või tehnika, mida ta kasutab, muudab energiat. Et see on nagu see, et kui me niisama räägime, sest ma ikka ütlen, et psühholoogi töö on väga vahva, aga inimesed käivad seal vahel energiat kuhjamas. Et kui me räägime kogu aeg oma probleemist, siis me võime paar aastat muudkui kasvatada ja kasvatada ja kasvatada. Tulemust ei ole. Et ja ravimeid ka absoluutselt peab võtma, kui sa oled halvas seisus, et jõuda paremasse kohta, et hakata üldse endaga tegelema. Ja vahel öeldakse mulle, et kas ma pean kohe ravimid ära jätma, kui ma hakkan energiat tegema. Ei, mitte mingil juhul. Igal juhul peab võtma ravimeid edasi, kuni sa oled valmis selleks loobuma ja siis arstiga koostöös ainult. Aga just ka see, et energiat on vaja muuta, uskumusi on vaja muuta. Ja need on esimesed sammud. On võimalik leida, kas sa tahad kellega üks ühele tööd teha, kas sa tahad kuulata algusest tasakesi mingid seansikesi või webinare. Vaadata, kuidas sa reageerid sellele, kuidas su energia reageerib ja sealt edasi liikuda.
Aga muidugi kõik, mis sind ka toetab, raamatute lugemine, kõik muu aitab sinu mõtlemist muuta, sest me peame ka mõtlemist veedikenegi muutma. Aga ikkagi kõige alus on need meie uskumuste süsteem. Sest isegi kui me seal midagi ära muudame, see jääb ikka unikaalseks. Aga oluline on, et uskumused on ka nagu kihiti. Et kui me leiame selle alguse, kust see asi alguse saab. No ma võtan näiteks see, et ma suitsetasin 25 aastat, jätsin nüüd 5 aastat tagasi maha. Ma ei oleks kunagi suutnud seda teha, kui ma energiatööd ei oleks tundnud. Sest mul oli alati suitsetamisega see, et see on minu värk, see mulle nii meeldib. No see lugu, mis me ikka endale räägime. Ja selleks oli vaja siis selgeks teha, miks ma üldse suitsetama hakkasin. Ja seda on huvitav olnud ka vaadata, et kuidas inimesed, miks nad suitsetama hakkavad. Seal on kas see, et ma tahan kuuluda jällegi, et ma ei kuulu, et siis teised käivad nurga taga ja kuidas mina üksi olen siis siin, eks ole, väljas. Või siis on seal, minu puhul oli just see ka, et õnnetu armastuse teema ja siis kuidagi ma leidsin, et see suits siis aitab mind maandada, sõbranna õpetas mind suitsetama. Ja on vaja leida need algsed asjad üles. Sest niisama, et ma nüüd hakkan, et nii, ma väevõimuga ma nüüd ei suitseta. See ei toimi. See ei toimi, kui sa oled olnud täitsa tugev ahelsuitsetaja. Et mu abikaasa ka suitsetas 35 aastat ja me jätsime koos maha. Ja see oli oodatumast nagu kergem. Et kui ma sain aru, et ma pean võtma sealt selle energia maha, et ainult suits maandab mind ära. Et mul oli see uskumus. Et ainult siis ma saan rahuneda, kui ma selle suitsu ette panen. Nii kui ma selle oma energiast ära võtsin, mul ei tule isegi meelde enam. Mul ei ole seda, see ei ole minu energias enam. See ei kuulu siia. Ja ka kõik inimesed, ülitundlikud inimesed üritavad ennast millegagi välja lülitada, millegagi maandada. Olgu see siis alkohol, narkootikumid, šokolaad, mis iganes. Et mina näiteks ka kohvi joomise jätsin 4 aastat tagasi maha, sest enne mul oli see lugu, et ma ei saa hommikul mitte kunagi üles, et ma olen nii väsinud ja mul on vererõhk nii madal. Aga siis ma sain aru, et kohv ja tee, et minu tundlikule kehal absoluutselt ei sobi, sest et see ärevuse fooni tõstab nii palju. Et kellel on ärevus, siis on minu soe soovitus. Sa saad ilma kohvita elada küll. Ja see oli ka hästi palju aitas mind, et kui ma kohvi ka ära jätsin nagu toetuseks. Ja et ma lõpuks hakkasin ka vett jooma, sest et ka depressiooni energiaga inimese üks tunnusmärk on, et nad ei taha vett juua. Siis võib juba aimata, et seal natukene seda liigub, sest et seal, et ma ei suuda vett juua, ma otsin enne kas Coca-Cola või mahla või ükskõik mida muud või natuke maitsega mingit asja, aga võtma vett ei suuda juua. Et vesi on tugev energialiigutaja samamoodi ja selline puhas kanal, et siis me tahame sellest nagu natukene ära nihverdada, sest meie energiatase on nii madal. Ja siis see vesi ajab meil südame veidi pahaks, et me ei taha seda kogeda. Ja siis me räägimegi endale kohvijuttu ja muud teejuttu sinna juurde. Aga mida sa näiteks soovitaksid 12-aastasele Ilonale? 12-aastane Ilona. Ja mis nõu sa annaksid talle? Et kõike saab muuta ja et sa oled ikkagi väärtuslik, et see väärtuslikkuse pool, isegi mitte piisavuse pool, et mina nagu energia poolest näen, et piisavuse teema on seotud meie saavutustega. Et inimene tunneb, kas ta on piisav või mitte vastavalt sellele, mida ta on saavutanud, aga väärtus. Et sa oled väärtuslik, sa oled alati väärtuslik, sest et sa oled juba sündinud siia, sest see on sinu võimalus õppida ja kasvada hingena, et muud võimalust sul sisuliselt ei ole, et see on tohutu kingitus. Ma nägin just mingisugust seda artiklit, kus oli, et see tõenäosus, et sa sünnid, et see oli mingi tohutu, ma ei tea, nii palju nulle, et ma ei oska seda numbrit isegi öelda. See on tunduvalt kõrge tõenäosus nagu või need madalam tõenäosus kui igasugune lotovõit. Et see on nii suur lotovõit, et sa oled sündinud. Vaat sellest on vaja aru saada. Et kui oma väärtusest aru ei saa, iseenda väärtusest, et siis ongi raske. Aga lapsena, kas sa tundsid ennast armastatuna?
ma olin armastatud, aga kui me oleme halvas seisus, me kardame palju, meil on palju hirme, me oleme depressiooni poole peal, siis me tunneme, et keegi meid ei armasta. Et seda ma tundsin ikka, ma ei ole küllalt armastatud, seda ma tundsin alati ükskõik millal, kuigi mul tõesti väga-väga armastavad vanemad. Natuke depressioonis inimestega ongi see häda, et need lähedased võivad olla nii toetavad, aga sa ei tunne seda. Sa ei tunne seda üldse, null, mitte midagi. Või isegi äkki arvad, et see teeb hullemaks, et muretsevad su pärast. Ja seal ongi see, et depressioonis inimene ka reeglina on ülitundlik inimene ja ta tunneb selle muretsemise kohe ära. Nii et ma olen siin ikka öelnud ka oma klientidele ja emadele ja isadele, kui ma olen depressioonist rääkinud. Ole toeks, aga ära muretse. Need on 2 täiesti erinevat asja, sa saad ise seda enda shiftida. Kas sa hullult muretsed või sa annadki selge signaali inimesele, oma lapsele, oma lähedasele, sõbrale. Ma olen toeks. Ma olen olemas, ma olen toeks. See tunne endas leida. Mitte see, et sa muretsen su pärast nii. Kuule, lõpeta. Või, et ja seal ongi see, et ja siis keegi küsis ka mu käest, et mis see tähendab siis seda, et me peaks nagu depressioonis inimese täiesti rahule jätma ja laskma tal olla. Ei. Sest alateadlikult depressioonis inimene tahab päästmist saada ja me ei saa jätta ja kui kellelgi on ka kalduvus suitsiidile, siis tuleb kindlasti teda valvata, sest ta tuleb sellest kohast välja. Aga kõik inimesed, kellel see kalduvus on siis põhiuskumused paigast ära, et üldiselt kui me muudame ära põhiuskumused, siis inimene ei pane kunagi kätt enda külge, mitte kunagi. Ta võib seal natukene küll veel olla seal madalas vibratsioonis, aga ta ei tee endale midagi. Et see pool jah, et on, mina olen kanaldanud selliselt 12 põhiuskumust, et kui selle energia ära muuta, siis see stabiliseerub ära. Mis sul seni selline suurim õppetund on olnud? Kõik õppetunnid on üliväärtuslikud ja ma võin öelda, et kõik õppetunnid on olnud suured. Et terve see elu enne energiatöö algust ja et igal õppetunnil oma väärtus. Et kui meiega juhtub midagi väga halba, siis me ei saa sellest aru, et seal on mingi asi taga, mis on millekski hea. Ja isegi ma mäletan, kui ma alustasin juba energiatööga ja minuga juhtusid mingisugused asjad, siis ma alguses olin küsima, et kuidas nüüd jälle, mis jälle juhtub, mis toimub? Nüüd ma olen õppinud, et uudishimuga, mis siit nüüd tulema hakkab? Siin on mingi asi, siin on mingi väärtus, miks mingi asi mingil hetkel juhtub. Üks pool on küll, et mida ma olen tähele pannud, inimesed on enne oma sündi pannud need õppetunnid endale, seda ma näen täiesti selgelt, ja on pannud endale väljumispunktid, et see on ju huvitav minu meelest. Et väljumispunktid on sellised kohad, kus sa tahaksid siit elust nüüd siis jalga lasta. Et selles mõttes, et sul on alati üks pool on õppimine, kas sa siis lööd oma õppimisele käega või siis teine pool on see, et sul on olnud mingi missioon, mida sa ei ole isegi asunud täitma. Näiteks kui ma vaatan oma vanaemat, siis minu vanaema oleks pidanud tegema juba seda, mida mina teen, ehk aitama inimesi sellisel moel, aga ta ei teinud seda. Ja ta ka üsnagi noorelt lahkus. Ja endale, kui ma olen vaadanud, et millised olid minul iseendale pandud väljumispunktid, et neid on olnud ka ja need on huvitavad. Ma oli isegi üks väljumispunkt, et oli, et kui ma jäin koroonasse siin üle-eelmisel aastal, et see oli mul pandud endale väljumispunktiks ja see oli nagu nii huvitav, sest sellel ajal mul laadis ka alla see depressiooniprogramm, mida ma inimestel tegema pean, et kuidas ma neid aidata saan. Aga see oli ka see koht, et miks ta mulle üldse tuli, sest et alati kõigel on põhjus. Ja koroona põhjus üldiselt, kui me selle külge võtame, on, et me peame elus suunda muutma ja me ei taha näha seda. Kas me oleme üle väsinud, üle pinges või meil on just neid madala otsa hirmusid ja kõike on liiga palju, et me ei suuda seda vastu võtta. Nii et seal on alati mingi põhjus, kui me haigestume, ükskõik mis haigus see on. Sest need märgid on meil alati enne. Meil on alati näha
enne, et me peaksime midagi tegema ise oma elus teisiti. Ja alles siis tuleb vaikselt mingi asi. Kui sa üldse ei kuula, siis pannakse sulle, virutatakse sulle kohe korralik haigus. Nii et on ikka olemas, jah. Kõik algab siis nagu ikkagi vastutuse võtmisest, jah? Ja. Millest sa hetkel näiteks unistad ise? Ma unistan ikka sellest, et ma unistan suurelt, aga ma unistan vist kõige rohkem ikkagi sellest, et võimalikult palju valgustöötajaid oma elus koolitada välja, kes omakorda saaksid aidata võimalikult palju inimesi. Ehk läbi selle oma tehnika, et ma saaks aidata võimalikult palju inimesi. Sest iga inimene, keda ma õpetan seda tegema, saab omakorda aidata nii paljusid inimesi. Nii et ma tahaks järjest rohkem nagu seda teha ja nüüd ma siin möödunud aastast vaikselt hakkan ka niimoodi globaalselt, et muidu ma olen nagu tegutsenud ainult Eestis, küll ka väga vaikselt, aga et nüüd rohkem nagu sinna väljaspoole ka, et rohkem inimesed abi saaksid. Kas sa näed nagu mingisuguseid ohukohti ka, sest viimasel ajal on nagu päris palju tekkinud erinevaid nõustajaid, coach'e, terapeute ja nii edasi, et kuidas aidata inimesel orienteeruda kõigi nende teenusepakkujate vahel, ilma et see nagu talle ohtlik oleks. Ja, sest siin on huvitavad asjad, et kui inimene on väga madalas vibratsioonis ja loomulikult ohvri rollis, et ta otsibki väljapääse, siis osadel inimesel tekib natukene see asi, et ma pean kõik võtma. Nüüd see ja sõbranna ütles, et vot see on hea ja kõik. Siin ikka tuleks usaldada natukene, kes sind kõnetab. Kui inimene räägib midagi, kuula teda, katsu leida see tunne, kas see on see inimene, mitte sellepärast ja ära kindlasti vaata, palju tal on jälgijaid, palju tal on laike, palju või mis ta teeb või tunneta ära, sest isegi hindadega on nii vähemalt minu ja mina olen kallim otsa coach, terapeut, aga lihtsalt, et kui inimene tunneb ära, ta hing tunneb ära, siis see raha tuleb sinna taha nagunii. Sest et mina seda teistmoodi teha ei saa, sest et see peab olema minuga joonduses. Ja tunnetada ära see, mis sind aitab, mitte nagu silmaklapid peas joosta ja võtta kõike, mis ette tuleb. Seda on liiga palju, sealt tekib teistpidi jälle see, et ülekoormus või pettumus, kui kellegiga ei sobi. Ja märgata alati seda, et kui sa valid endale inimese, kes tundub, et see ei aita mind, see ei sobi mulle, et mulle ei meeldi, mis ta räägib, siis see on suur kingitus. Sa oled ikka sammu edasi, sa tead nüüd, mis sulle ei sobi, sa tead, mis sulle ei meeldi. Sa õpid ka sealt midagi, kui mingisugune koolitus sulle sinu meelest midagi ei anna. Et iga asi on sammukene edasi, mitte tagasi. Nii, absoluutselt. Sest üldises plaanis ma soovitan ikkagi leida üks inimene, kellega sa teed rohkem ja siis võtad sinna juurde, mida iganes vaja on, sest need modaalsused ja need on erinevad, mis meile sobivad. Nii et jälgida natukene vaadata, tunnetada, aga minu sõnum ikka see, et mis muudab energiat. Ja kõik tehnikad seda ei tee. Mis on olnud kõige sellisem raskem või keerulisem juhtum, millega sa oled kokku puutunud? No ikka vähk. Vähk. Ja ega depressiooni teemad ei ole ka mitte lihtsad, aga see, kuidas inimene sealt on täielikult välja tulnud, mul on ka oma pere näol seda näha, et see on nagu lihtsalt taevaline vaatepilt. Või kui inimene kirjutab sulle, et ta elus on mingi suur asi muutunud või et ta on 10 aastat tahtnud last saada, ta ei ole saanud, ta on nüüd beebiootele jäänud. Et need on kõik sellised asjad, mis on nagu, lihtsalt ma saan aru, et ma teen õiget asja, et see paneb hingeni helisema, et või ükskõik, et kui lapsel midagi muutub või et tal on raskusi, siis me saame tööd teha ka läbi ema, sest et lastega me töötamegi, kes on väiksemad lapsed ikka alati läbi ema, sest ema on see võtmekoht. Sest minu lapsega ka, et ta vaatas kõigepealt 1,5 aastat mind kõrvalt ja kui ta nägi, et mina hakkan muutuma, alles siis ta oli valmis energiatööd üldse tegema. Sest me olime omavahel täiesti ära distantseerunud, kuna mul oli ka lisaks kõigele sellele veel ka hästi tugev kontrollivajadus. Et siis
energiate tasakaalutus nii suur, et kontrollivajadus on ka üks selline pool, mida siis kannavad ka siin Eesti naised väga tugevalt endas ja et tunneme, et see ongi siis haavatud meesenergia pool, et ma pean olema tubli, ma pean hästi palju tegema ja ma pean kõike kontrollima. Ja kui ma sellest koormast, nagu sellest kontrolli vajaduse koormast lahti sain, vot see oli minu jaoks ka suur kergendus iseenda jaoks, sest mul oli enne see, et ma ei saanud üldse nagu, vahel on praegu, vahel viskab natukene välja, kui ma saan aru, et ma olen väsinud või peaks puhkama ja siis mees ütleb mulle, no nii, hakkad ematsema jälle, jah? No, et see on kõige, et miks sa ei ole midagi ära pannud või teinud, et see on niisugune ematsemine, mis kellelegi ei meeldi, mis näitab, et me energiad on tasakaalust väljas tegelikult. Mis sa arvad, miks seda Eestis nii palju on? Ma arvan, et seda on üle maailma palju. See ei ole ainult Eesti probleem. Et, aga lihtsalt, et kuna mina tegelen praegu hetkel rohkem Eesti naistega, siis ma näen, aga muidugi üle maailma on ikka täpselt samamoodi, et... Näed sa selle taga mingit konkreetset põhjust või kus see alguse saab või? Seda me otsime ikka kaugelt siit sugupõlvede kaupa, millal me oleme aru saanud, et me peame ise hakkama saama. Kusagilt on meil keegi, kas ema, vanaema, mingit liini pidanud ise kõike kontrollima ja läinud sinna tasakaalutusse. Vastuvõtmine on puudulik kõikidel praktiliselt ka, kes on tulnud kliendiks. Vastuvõtmine, ükskõik mille. Armastuse vastuvõtmine, raha vastuvõtmine, komplimentide vastuvõtmine. Vaat see on üks koht ka, millega kindlasti tegeleda. Me oleme kogu aeg anname. Hästi paljud on siis teenija energias. Ja et sellega püütakse nagu siis seda armastust ja enda piisavust tõestada, aga see ei mitte kusagile, see teeb asja ainult hullemaks. Et me peame jõudma siia enda sisse, endasse tagasi, et saada aru ja tunda just, et mina olen see asja võti, mitte keegi teine. Ja vahel ongi, et enesearmastus, ennast peab armastama, aga mis mõttes? Lapsed on kõige tähtsamad, mees on kõige tähtsam. Ei, aga siis ma olen ju egoist, siis öeldakse. Tegelikult on täpselt vastupidi, kui sa hakkad ennast väärtustama, siis kõik märkavad seda ümber sinu. Ja hakkavad ka sind väärtustama. Hakkavad sind väärtustama ja nende enda vibratsioon tõuseb. Et see on kui perede või suhete või seal ringis ka. Sest et ka mina oma peres, et oma abikaasaga, et see ümber kõik see, kuidas meil muutus, kui klammerduvast minast sai siis hoopis teistsugune inimene järsku, siis mu abikaasa oli ka niimoodi, hakkas huviga ootama, millal siis vana mina tagasi tuleb. Ja ta siis üllatus siiamaani nagu ütleb, et issand, et ma arvasin, et see nagu korraks nüüd toimub midagi imelikku ja siis kõik läheb tagasi. Tegelikult see meie suhteid muutis nagu täielikult. Nii kui ma lassin lahti kõik selle oma klammerdumise, armukadeduse, see, et ma ei ole küllalt hea, ma ei ole piisav, see muutis kõik ära. See asi muutus täiesti harmooniliseks ja meie läbisaamine ka. Et... Kas sul on elus midagi sellist ka, mida sa kahetsed? Ei. Kahetse midagi? Ei, sellist kohta isegi ei saa olla, et kui sa oled aru saanud, miks millekski, milleni meid viib, siis siin ei ole kahetsemise kohta. Mitte, sest meil on alati valikud ja me võime ka uuesti valida. Ja isegi teine pool, mida ma õpetan inimestele just oma intuitsiooni kasutama, et paljud kardavad oma intuitsiooni, aga mida ma ütlen? Sa ei pea seda kasutama. See info, mis sulle tuleb ise enda kohta, kui nüüd sina ise ütled endale, et ma peaks minema sinna ja tegema seda, sa ei pea seda tegema. Et see annab nagu selle kergenduse, et sa ei pea seda kasutama. Sa ei pea seda mitte kunagi kasutama. See on täpselt sinu vaba valik. Sa saad selle info kätte, aga sa oled seda kasutanud. See tähendab seda, et su kanalid on lahti, et sul on ühendus iseendaga. Et muidu me paneme ennast nii lukku iseendaga. Et see on... Väga tore. Suur aitäh sulle, et sa enda lugu jagasid. Aitäh sulle, et sa kutsusid.